Helo, Lois 'di'n enw i, a dwi'n fyfyriwr ar y cwrs newydd addysg gynradd sy'n arwain at statws athro sy'n cael ei redeg gan Cyban. Dwi'n dod o ardal Llanelian yng ngogledd Cymru, Sir Gonwy, a dwi ar yr ail flwyddyn ym Mhrifysgol Bangor. Nes i ddewis astudio Mangor oherwydd y cyfleoedd sy 'na o ran y Gymraeg. Ma' 'na gymdeithasa' gwahanol neuadd GMG yn amlwg, a dwi'n ffodus iawn i allu astudio y cwrs addysg gynradd drwy'r gyfrwng Gymraeg yn gyfan gwbl, a dwi'n cael bwrsariaeth am wneud hynny. Ma' 'na gyrsia eryll sydd bosib astudio canranna ohonyn nhw drwy'r Gymraeg a chael ysgoloriaethau am wneud hyn hefyd. Yn ogystal â hyn, dwi ar ganol cwblhau tystysgrif sgiliau Cymraeg sy'n cael ei gyflwyno gan y Coleg Cymraeg ei hun, a mae Prifysgol Bangor yn cefnogi myfyrwyr i gwblhau'r tystysgrif yma fel cymhwyster ychwanegol i roid ar eich CV ar ddiwedd eich gradd. Be dwi'n hoffi am Fangor? Fel merch o'r cefn gwlad, oedd mynd fewn i ddinas yn brofiad eitha brawychus i gychwyn efo'i, ond bod Bangor yn ddinas, dwi ddim yn teimlo bo' fi'n boddi yna, dwi ddim ar goll yna. Mae'n ddinas eitha bach ac yn gartrefol hefyd, a ma' 'ne rai lleoliadau yna fel Pont Menai sydd yn hynod o hardd. Y peth gorau am nghwrs i hyd yn hyn ydy'r profiadau gwahanol da ni wedi gael fel darpar athrawon. Da ni wedi cael darlithoedd cynhwysfawr iawn, a mae'r darlithwyr i gyd yn frwdfrydig am eu pwnc. Yn ogystal â'r darlithoedd, da ni wedi bod yn cael cyrsiau gwahanol fel Macaton neu dripiau i leoliadau gwahanol fel amgueddfa lechi yn Llanberis, jyst er mwyn cael persbectif gwahanol ar yr addysg, ac mae'r profiadau yma i gyd wedi bod yn werthfawr iawn i ni. Fel myfyriwr sydd yn byw adre yn ystod i astudiaethau, mi o'n i yn poeni chydig bach ar y cychwyn mod i yn mynd i fod yn teimlo bo' fi methu allan, neu mod i'n mynd i gael 'yng ngadael allan, ond ddim dyna 'di'r achos o gwbl ym Mangor. Dwi'n gwybod fysa croeso i mi ar unrhyw adeg yn digwyddiadau Cymdeithas GMG, a dwi'n teimlo bo' fi'n cael croeso gan pawb ar 'y nghwrs i hefyd. Da ni fel un teulu mawr, ma' pawb yn agos, a dwi 'di neud gymaint o ffrindiau newydd fydd yn agos i'n nghalon ni am byth.